Macaristan, Çehiya ve Poloniyanı mesüliyetke çekecek olalar, qaçaqlarnı qabul etmege istemegenleri sebebinden. Avropa komissiyası temsilcileriniñ sözlerine köre, memleketler Avropa Birliginiñ qararını eda etmek ve icretçilerniñ yerleştirilmesi boyunca tedbirlerni almaqtan vazgeçti. Böyleliknen, Birlik ögündeki öz yuridik mecburiyetlerini bozdı. 2015 senesi qabul etilgen planğa köre, Avropa Birligi aza memleketleri qararnen 160 biñ qaçaqnı yerleştirmek kerek edi. Poloniya 7000, Çehiya 1600, Macaristan 1300 qaçaqnı qabul etmek kerek. Varşava ve Praga endi Avropa komissiyasınıñ qararına cevap qaytardı. Poloniya ükümetiniñ matbuat kâtibi Rafal Bohenikniñ aytqanına köre, meseleni diger vastalarnen al etmek kerek, çünki icretçilerniñ yerleştirilmesi aqqında qarar icret buhranını çezmey ve insanlarnı Avropa yolunda ömürlerini telükege oğratmağa mecbur ete. Çehiya baş naziri Boguslav Sobotka dey ki, memleketi qaçaqlarnıñ kvotalar boyunca qabul etüvinde iştirak etmeycek ve öz mevamını qorumaq içün delillerni endi azırlağan eken.